Shiga ni hpe hkap matsat la nga ai tsawra ai nu wa mung jingsha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga myit ga law. Ya aten kaw na hkying 2024 ning, February 16 ya shana shiga ni hpe ngai Shi Daw Shi A Htu kaw na hti shana sa wa sa na re. Ya hti shana sa wa na shiga ni gaw, Sinpraw ginwang ginjaw, Shwigu ginwang, masat 12 dap dung ginra, Je Hkam kaw, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat poi lajat la na byin ai re. Tara hka kashun rai mahkrai hpaw hpawng galaw ai shiga hte, Myen hpyen gumshem dap kawn, hkrun lam hkawm ramma ni hpe rim woi la nga ai shiga ni hpe hti shana sa wa sa na re. Sinpraw ginwang ginjaw, Shwigu ginwang masat 12 dap dung ginra Je Hkam kaw, February 16 ya shani hkying 11 chyen aten daram kaw nna, KIA hpyen hpung ni hte Myen hpyen gumshem dap ni laja la na gasat nga ai lam na chye lu ai. Gasat gala majan byin ai shara ni hte Myen hpyen gumshem dap kawn, nbung ni hte bawm wa gap karum ai lam mung nga ai re. Mabyin lawng lam tup hkrak hpe matut sawk sagawn nga ding yang re. February 15 ya jahpawt hkying 2 aten daram hta mung, Myen hpyen gumshem dap kawn Je U mare na mahkrai hpe, nbung ni bawm hte wa gap jahten kau ai lam mung nga ai re. Dingdung ginwang ginjaw kata Ndang Yang ginwang hte Sumpra Bum ginwang yan a up hkang ginra jarik hka rai nga ai, Tara hka kashun rai kaw galaw da ai, sumri mahkrai hpaw poi lamang hpe, February 15 ya jahpawt daw galaw la lu sai re. Mahkrai hpe Tara hka kashun rai mahkrai ngu, shingteng amying jaw nhtawm, Wajau, sara ni akyu hpyi majai nna, hkrai pawt shangang, hkrai gung shakang ningbaw ningla ni shawng hkawm lai ai hte, hpaw hpang dat sai re. Tara hkra kashun ai mahkrai hpe Dingdung ginwang ginjaw, komiti kawn woi awn masing ran nna, 2023 ning January praw 9 ya shani galaw hpang wa ai rai nna, lauban launa ni kawn lam amyu myu hku nna karum madi shadaw la ai hte, 2023 ning December 30 ya shani zep si ngut kre galaw la lu sai re. Ndai mahkrai gaw sumri hkrai noi mahkrai hpan rai nna, galu de pe 349, kaba dam de pe 12, tsaw de pe 35, mahkrai n nga ai majaw, mung shawa ni hka lam hku hkawm sa ai hta, mayak lam amyu myu hkrum sha lai wa ai mayak ni hpe, Dingdung ginwang ginjaw pati komiti tingnyang up, Du kaba Lawaw Naw San Gawn Ya nan zawn tsun dan ai. Wa sai ten hta, ndai kaw nan hka wan rap rap na, wan rap na, wan rap n tawng na, wan kaw e dagup nna, asak si sum lai mat wa sai labau nga ai. Ya, mung shawa ni dai zawn rai na, ndai kaw e si sum mat wa, asak si sum mat wa rai sai. Ndan re ni lai wa sai, ten hta e byin lai wa sai, ayak ahkak rai na, re ai. Dai majaw mung, dai ten hta e, ndai mahkrai garai n lu shabyin shi ten hta, jak li tawn da ya ga ngu nna, nang kaw jak li mung tawn da ga sai. Jak li tawn da kata kaw mung, jak li dagup na mung, dan re na, anhte ndaw ndam ning byin lai wa sai. Dai ni anhte lam gun ni mung n nga, mung shawa ni mung n nga, nsin nhtoi lai na matu, ndai Tara hka kaw dau ai majaw, kaning re ai yak hkak kaw ten hta, hpang jahpawt de she, ndai Tara hka kaw tsang nna, hpang jahpawt de she, hkawm sa zawn re ni re ai. Ndai mahkrai hpaw poi lamang hta, Dingdung ginwang ginjaw pati komiti tingnyang up, ba daju kata na salang ni, makam masham hpung woi sara ni, Wajau ni hte makau grup yin mare hkan na mung shawa ni yawng, marai 800 jan sa du shang lawm ai lam, shi sawk uma shi tang madun dat ai re. Myen hpyen gumshem dap kawn, hpyen magam n-gun n mai ngu ai upadi n dau ai hpang, Myen hpyen gumshem dap hpyen la ni kawn, myu mare kaba hkan sha n-ga hkrun lam hkawm ramma ni hpe du hkra, rim woi la nga ai lam na chye lu ai. February 16 ya shani hta mung, Myitkyina Mandalay hkrun lam ntsa, shara jahkrat nga ai Myen hpyen gumshem dap, Shwebo Kawpin, Toll Gate na balik hte, Myen hpyen la immigration ni kawn, hkrun lam hkawm ramma marai 30 jan hpe rim zing da ai nga nna, hkrun lam hkawm masha langai tsun ai re. Rim zing ai hta, mungchying masat manga hkyek gyeng, matsat hkyek gyeng, jahku hkyek gyeng lang ai ramma ni hpe madung rim zing nga ai re nga nna, mying n tsun ai hkrun lam hkawm masha langai tsun ai re. Ya aten Myen hpyen gumshem dap kawn, ramma ni hpe madung tawn, rimzing, rimwoi nga ai majaw, hkrun lam pru hkawm ai lam n galaw na matu, mung masa hpyen masa maram nga ai ni kawn social media ni hta tsun ndau ai lam nga ai re hpe, shi sawng munja tang madun da ai re. Shiga ni hpe hkap madat la nga ai, tsawra ai Wunpawng mungdan sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.